Tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng hkam ja nga u ga law. Mungga hte n-gun jaw na, ahkaw ahkang lu ai hte ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai hku re. Dai ni na mungga ga baw hpe gaw, Yesu hpe bu hpun nga ga, ngu ai ga baw hte anhte jawm myit yu na hku re. Shawng nnan, mungga npawt chyum ga langai mi hpe hti na re. Roma laika daw ba 13, kaji 14. Dai hta n-ga, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu. Hkumhkrang a myit marin ai hku shadik na matu, hkum maw hkum hkyen nga mi. Ya ndai kaw e, Hkristu hpe bu hpun dagraw nga na matu tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Nambat langai hku na, ndai bu hpun palawng bu hpun ai, ngu ai shaloi gaw, kaya magap na matu, bu hpun palawng hpe bu hpun ai, ngu hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 9 kaw na 10 kaw yu ai shaloi, shaloi Yehowa Karai Kasang gaw Adam hpe, "Nang kanang nga nga n ta?" ngu nna shaga wu ai. Shi gaw, "Ndai tsun e, na nsen ngai na nna, singku chakring rai nga nngai majaw, ngai hkrit nna gawp makoi nga nngai." Adam gaw mara galaw shut ai a majaw, Karai Kasang a man e kaya dawng wa hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang sa na aten shi chye nga ai majaw, shi gaw Karai Kasang hpe makoi nga ai ngu gaw, kaya ai lam hpe madun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte bu hpun palawng bu hpun ai ngu gaw, anhte kaya hkrum ai kaw na makawp maga ya ai ngu hpe mu lu ai. Yehowa Karai Kasang gaw kaya ai hpe magap ya na matu, Adam hte shi a madu jan hpe shan hpyi hpun palawng hpe e galaw nna jahpun ai ngu hpe anhte mu lu ai. Ndai mung Karai Kasang gaw shinggyim masha ni a kaya hkrum sai kaw na kaya magap ya lam hpe galaw ya sai re. Nambat lahkawng hku na yubak hpe myit dum na matu rai nga ai. Chyum daw hku na, Roma laika daw kaba 5 kaji 12, marai langai a majaw mungkan ga ntsa e yubak shang bang wa sai, ngu ai gaw, Adam a majaw yubak shang wa ai. Yubak hpe anhte myit dum na matu re, anhte a ji woi ji wa prat kaw na yubak ngu ai gaw anhte gun hkrat wa sai re. Dai ni anhte shinggyim masha ni mahkra mung yubak lu ai, yubak galaw chye ai ni re ngu hpe, anhte bu hpun palawng sumraw ai hpe yu ai shaloi gaw, anhte ndai hpe mu lu hku re. Dai re ai majaw gaw, anhte a yubak hpe myit dum na matu rai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hku na gaw, kadai re ai hpe chye na matu rai nga ai. Shi a shara hta hkan nna bu hpun palawng sumraw ra lam hpe mu lu ai. Ga shadawn, jawng ma gaw jawng ma hte seng ai bu hpun palawng hpun ra ai. Rung magam bungli galaw ni mung, rung magam bungli hte seng ai bu hpun palawng ni hpe hpun ra ai. Rai jang, anhte, nang ngai, hpaw magam bungli galaw ai, ndai salang wa gaw hpaw re, kaning re masha re ngu hpe bu hpun palawng kaw yu nna chye ginhka nga ai. Dai majaw anhte bu hpun palawng bu hpun ai ngu gaw, nang ngai, gara wa gaw kadai re ngu hpe chye ginhka na matu rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Matut na nambat mali hta gaw, sinlum lam lu la na matu rai nga ai. Tinang a hkum hpe masha ni a man e sa wa ai aten hta, bu hpun palawng bu hpun nna sa shaloi gaw, gwi gwi sa lu ai. Shawa hpawng hta e gwi gwi tsap lu ai, shaga lu ai. Ndai lam ni mung bu hpun palawng a majaw rai nga ai. Masha langai mi singgu kring rai nna, shawa hpawng hta tsap na ngu gaw kadai mung n di lu ai. Rai timung, bu hpun palawng de sa wa jang, shawa a man e rai timung, gara shara de rai timung, gwi gwi shinglum ai hte sa lu ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Shingra tara a du hkra ladaw a hpyen kaw na mung, ndai bu hpun palawng gaw makawp maga ya nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Dai gaw anhte ndai hkumhkrang hte seng ai pu hpun palawng hpe anhte manu shadan nna, pu hpun sumraw ai lam hpe mu lu ai. Ya, ga baw hta hkan nna anhte Yesu hpe pu hpun nga mu, ngu ai shaloi gaw, nambat lahkawng hku na tsun mayu gaw, wenyi myit masin a matu Yesu hpe pu hpun ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Galati laika daw kaba 3 kaji 27 hta, Hkristu hta e baptisma hkam ai ni yawng hte gaw, Hkristu hpe pu hpun sumraw nga myit dai, nga nna rau nga ai hku re. Ndai daw kaba 2 kaw na daw kaji 1 hta gaw, shinglum ai asak hkrun lam hpe lu na matu rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 91, kaji 1 hta, tsaw htum ai wa a shim ai shara e dung nga ai wa gaw, chyalai n-gun rawng ai Karai Wa a shingnip hta anga nga ai. Karai Kasang a shingnip hta, Karai Kasang a chyeju kata kaw e asak hkrung ai ni mahkra gaw, shinglum ai lam lu la nga ai. Karai Kasang dat ya ai Kasha, Yesu Hkristu hpe e sumraw ai, pu hpun ai, ngu ai mung, shinglum ai lam lu la na matu rai nga ai. Ndai dinghta mungkan hta e agung alau law la nga ai, hten mat chye ai hkrun lam ni grai law nga ai hku re, hten za chye ai lam mung law law rai nga ai. Nkau mi, Yesu Hkristu hpe n pu n hpun ai, Yesu Hkristu a lam hku na n hkawm n sa ai rai yang gaw, hten mat chye ai, za mat chye ai, ndai mungkan hta asak hkrung hkawm sa ahkying aten hta lam dam nna, masha a matu mung akyu n nga ai, tinang a matu mung akyu n nga ai, dinghku a matu mung akyu n nga ai, dinghta mungkan a Satan agung alau a gunglau ai lata de shang mat chye nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe pu hpun ra ai, ngu ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng ngu na hta e, lam n dam na matu rai nga ai. Shingran laika daw kaba 7, kaji 17 hta, kaning rai nme law, tingnyang ka-ang e nga ai sagu kasha gaw, shanhte a sagu rem ai wa tai na ra ai rai nna, asak hka hpawk du hkra shanhte hpe lam woi madun na ra ai. Ndai kaw e, anhte lam n dam na matu, Hkristu hpe pu hpun na ahkyak rai nga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu Hkristu gaw anhte hpe lam woi ai, asak hka hpawk du hkra lam woi sa na matu rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe pu hpun na sa ra ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Nambat masum hku na gaw, htani htana asak lu la na matu rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 35, 36 hta, Kawa gaw Kasha wa hpe tsawra wu ai rai nna, yawng mayawng shi a lata hta ap ya nu ai. Kasha wa hpe kamsham ai wa gaw, htani htana asak lu la wu ai. Yesu Hkristu hpe pu hpun ai ngu gaw, htani htana asak lu la na matu rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte pu hpun palawng hpe pu hpun ai zawn, ahkying aten shagu anhte Yesu Hkristu hpe pu hpun rai nna, anhte asak hkrung hkawm sa ra ga ai. Ndai dinghta mungkan ga kaw na, n hkru n kaja nat Satan agung alau hpe dang na matu mung, anhte shinglum lam lu la na matu mung, ndai dinghta mungkan hta lam n dam na matu mung, htani htana asak lu la na matu mung, Yesu Hkristu hpe pu hpun rai nna matut asak hkrung hkawm sa ga law, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw dat ai hku rai law, grai chyeju kaba sai.